Mesa ya mangana maya ya Ndizi TV nigo yakoreteire obukoreri bwaye gwika Gisieri na munwa bono genda asaba agenti baito abubare yange nasore kigima onyoro bukoreri na bwiginchira yugutwikira asukuraria kugukwa ukuraria wokwenyoria ukuraria kubonchoria ukobekirwa omuyego bwenyangi amatanga nonya nukuiburwa gusumusangirikano gisiasa nonya nikero mangana maya atekire asitivi ya unambeyemo yomunwa bweke Gusii ekeruri ime yomuchuke birigo ime county ya Nyamira genda ebisora electronics yere asistage kebirigo kugende ikonge ime town ya Nyamira genda asiduka ya Rimos Electrical and Electronics ere opposite public works ime town ya Itumbe genda Nayo Lights Office Computer and Cyber Services ime yomuchubuo gembo genda ase hardware ya Moja Hardware ere opposite Coca-Cola ime yomuchumugonga genda Farmers Choice Agrovet ere Estejigoro asegiteseni kia maguta yichigari ime yomuchunya mache genda seduka ya Limchem Pharmacy and Cosmetics iliyonyoro bukoreri bwaito ase town ya Masimba nigo kugenda ase duka ya Peter Fashions nigere ase stage ya Masimba guchakeroka na boigo ime yomuchokeroka genda ase duka ya Nyaituga Bookshop Limited ere ange na Cooperative Bank. Ndizi TV bono nigo yakuangwa irerie na gukoretro bukoreri bwaye ange nasore Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mbuya manono mwancho moriere Ndizi TV andonsia sobera dena ndene mambengi ya tokonyo asembeo Ditkuniria Alhamisi ya karawana tuwatigai nande ditukeri motokoro muroberi Ensakia ase wiki nande yenera Alhamisi yo mwelio yo motinyo gatano na kabere mwaka ujirubere nemeronkebere na isato gotokore Ensakia siritukeriga Thursday yo motinyo gatano na kabere yo mwaka yo igatego chikoboro kore nigera chikoba yo mwaka onde ase ebirobire gochibosyo kore ndo mwajumurira ndonse asoberete ni mambengi ya karoto semerete na kwabo kirebuya wachakire emirimo yago yakira rituko gose nigo bwiroberetie kwenda aseke bawo kyao kwirigeria asemambi yaboni nabora boke kuigwete birukunyo bikeigo ostugwete buyo mobero munyanganyangwa gargirende nyasao wikiri ritukeri cha mzingi ndina naye kwaro dire ritukeri maete rende nelina anosira rero boso muntu nakulero nitarikara ari kure jalero igongwa ika orro kore nduru severonde makweri ya tiganya sato konye tuske ojibosyo ende tumaye kumanya obuya bwaye nobosera bwaye buri atobekire asenseye ende torena kitu guska gochi bosyo na kware nkendege komi obena intokurbono mpaka chinsi sato jabana mami ntas de yeri chiko buna botambe yodugo twakwana ari atorengede asense mo yeri chiko ekero wakiri agojo ke studio karo yara girense ya interview twakara lende bune mechiende kwa naye kwanyora obosemia Buna botambe choshwa uta nero rasense mirende studio kwene kuna muriogine chibicha agocheira senjera ya bene tunotora onorende bwa kire buya twaminjo irimi twajira se studio kwene kuna konyorole alioganeti konyora asemambi yaboni bwa kire buya bwanya komoja bwana kama chagoki abina obora ma chagoki buya that's why na bwa kire buya kire buya komoja mato mondo na kwa wekense kiero unless you're eating sunteke all through mbia mono kurtwa katika neteli tukuligoro nende nago kiritumeranire emambia ya bono amaiga tatu metene gesia kenene abantu bonsi gwikira nemirimo batatu ondata bwati kubonda tabati burukunyo bindo byonsi tuwakira Nyasaye ngambe amane kiagera otwikira Alhamisi eri chiko ekero tuchikumirana na wakilo ito ase studio kerekoraga ensa mane nusu chiabono mambia paka chinsese tukurenda sebono no kwigena waitonga Nyasaye okubukire bya andonsia sole
okoigorire korwa asege sumu nae wachakire kurubiria ngana kiwo chakari tukuri yao twagusabire mirobiri yao eikirane bunoganetie gwetera serita ya Yesu boigo nyasa kubwatesie egere ochakeri tukubya na ndoli kore bya bagatebanga kerobwakire no mwaka negero bukoira is like 1 year igobono tarira isi umuntu gukora litukukaribya nabakendora achake bya okole bobe onyorenga goikachinsa lya gorobiro onyorenga koigure bobasomugire korende nigo togosaba Nyasaye ato afengia ato echiseme no bungaini toikira nimirobiri yeri tukolero Alhamisi igandonsia se kwabukire koro tunashukuru Mungu na tunamrudishia shukurani na utukufu ekiagera obubwi no bya byonsi amonobonda no kugena gwitonga Nyasaye na agenda tuwikiraniria ali kwa genderere asomwa koyo mpaka tuikire litukolero li Alhamisi mirobiri li kwa bwate kuru January mpaka bonega tuikire chitarike 25 na ibere no kugena gwitonga unaendelea kufika karibu ange igobona tulikere ujumbe bono mambia atatabinga umeamka kutoka pande gani kwa bokire bya mbarabia boko waneleli tukoligia na ende ujumbe aonereliwe chia saba Kenya asemambe abono karibu sana etonoyo mito Brighton Makori na Ensara Nyarangi Ontita na Joshua Uta nere producer yumurubire karibu sana igobono so ime yumurubire otochaka munana tokora munanyirana na otrase semeli yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital edensemo ya Facebook gardo tena you like you comment and you share asensemo ya YouTube blende asensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News abuna togotoka esensemo yo base bali barasenjera yekerere kene na botambe godena atokunyara ko bugoli TV yao bona mambye keroko soko jase kibao kyao ngo dene keroko soko nyumba mwao ni go so asensemo yemitandao ekiagera toeterwa turachiko kora osiko kwana asemambi yaboniga asumurubiri bwensa kimurubiri kinumurubiri mo kabisa oyo korosera litgoli yao twakomanyana na yari yakora kanderi tukuregoro na yari robereri state kulero na ankyo abugo twasemania asemambi yaboni ebirenga bito mbitato we educate to inform nande we entertain inde ebinte byabwenera kolengana ne noboraria igombi yamono manchumere to compose SMS ya nambe yera skini yigora bya 0792192834 inde nambo tutumera SMS asema biabone gocha sistudio ikifika igasi yetu noko yasoma biamano sana omwanchumurigereria uri ogendete gutubwatia jinsa ya bono mambia neba kero kende kwabuka na ujumbe mbe no kugena weitonga Nyasaye na unchurane omugano koba amasesenyo asenjira ya bene mbaro basiririwe na bamwe abono mambia mbaro basiririwe na bamwe abokurwa igoro kuro muiso ndukuro wiki ya chagete tokubabeka asamaboko Nyasaye umuchie buondali ondali buokondogali ya South Mugrange nsamo ya mutongo ba pole sana se familia yengi mongina Lucia nyansia boka bakaba murabaye bune Valini bikoro no mwako yero na Dingala Tabita Nyakina Irene Jared abayigo mwambi na Deborah ndolikuwa daktari Kirage amo na Oumo pole sana senkelia aso sirili wa no mwanchui no tatomino na mwensi bali mwakirwe kiranye kirorokia makweli toko baganelio bolemu abali morase chinyagitali buno musubati Dorcas Mwereza toko muganelia maya agendere kubwena nabaroire bonsi abo bayigwete mibere bobe twabasabire okubwena kwa bwango muirane ase chinyumba cheino mwaka Evans Ontita pole sana sokumusiria kolera yao omugaka ondali oyogenderete gukendera senkendu ya tabaka biamono ekiagera mugenderete kutubwatia asenchira ya bene twabasabira maya inyorangu murubiri bwensakia nigo korosera litgoli yao egere lichake bya tobarenganie onyekero kende kwabuka no kugoro wokobe nondoboka no kugoro wokolio tobarengani mwensi egere musoya sekebiro ekero mugo chakimirobire ino ya kiralitiko igo eiwenka mashabiketo mwensi karibu sana bali mogenda tukutubwatia asemambi yabono igo toma uchumbe ya una twagotebia ende tunya tugusukanae goika omwerio asemambi yabonia eneli shabiketo ligi ya kabisa jitem cheto inye team Nyamachi team Apanakosa team following
na team diaspora igo mwensi twabari na siribo erimo tukothina soime yumuroberi bwensakia toska ikiagarano renyorere emambi ya bondiga asenjira ya benu mwanchumuliria Enero Ndizi TV bwansumusi amaiga tatu bunasara otebiri etwena kuna umuroberio ochire umuroberio yo ogoikere asenjira ya abene igento gukora twothe SMS yao asemambi ya abonia aye na ekerura abune tutora igobone bondi ya beire yene kiruna ensaki ya beire complete nina manga na dokora kana imena isiko ya usiko lende tago tanga binde mbigenderera se ensi ya Kenya gose nande asoberde butambe toko dena kabemo minjolimi toba moseraibu kera moseraibu intu to mwangete egekogera niga korie bintu biri bya mu minjolimi aretire igemine dina mu minjo moseraibu ngore taro botaka nande ngoturubania bintu bya mu minjolimi igobono ntuntu anje ti moseraibu etwanje tumundo kugura mu minjolimi nekegora tokubuka mambi chuni tuacha Mete na kiego de ana no ena basubati moronke ni gakuboka mambi chuni rose no nyene inka ya ye bantu benka ya ye ndagira bakuboka banyona barire na sara aneri na musubati mungaini nere oyore mu minjolimi meta ko soka mapema no mugaka mu minjolimi ora dende na tari kunya kuganyana gosomo gasobalire mete na roko nyora dende chinyombe itomiyete ko nyona gosene kabwate kabaugete gakoreto burabu oja korana kahati kuburabu bwajire haya minjori miadar kuganya kaburabu kabe yani adena chinsa jiri choko boka chabeire abegete ala manyene chinsa 10 echira chiabokire kungu mongaini kabisa bana yabadori kayabadabita ase Biblia bali kuboka mambi muminjori mi bakorera abantu ba amate yabendagira mwaka akuboko nyora ngero ngoli no era bwikibuyu cha no era tamos igaba subati oli oraire mpaka bona unless kuiweto mobere bobe wewe tutaku excuse lakini anya kore biyanya sawa gose sendiriye toraire ndo twale tindo tombe yasaye gakubokire bya korumugima amuka kumekucha roselianga abantu bao baariganie egera basoke ase emirobulio ya kirarituko omete buna bono mambia tari mugakora jare biro gose arosi eroiga abota na bagen amagani urete Nairobi renda kairero akarara bosonga atena atigande tras mwasara rende mete na rote amwana gose mwachosho mwao bono for example kana mosbatu to bata atena tigangonde tira mwasa omagonyona bono ero yo kanigere bube pi ya ekero utarara banga tema kiro to kuma mambinga kiekoba banga ke ekero rende bua kire igana kigonyora ero nja bangiruya sara nande bintu mbiri buya to tebena no yana asigete koma konyora na bono chingo ke jibekiro sene jikoni goza asigete bono nyombe yo magani na chamambia bona njume tengi nyore bintu injina tata mogaga Jackson Makori osinde aruna tocha into bwate tabia irende mede like father like son like son like father ingi nyore ndegento kere bochabu akega njino ngendagira tingoli siwezi kula kuna kidogo gote ino mede na harura na ragir kabisa bono enjara kendie de yo mwak ambono na rure abono mede ndo kwa nyolende na engoke begede chabu nyomba iga bantu bale batigete chinkoko nyomba namenyata ni chinkoko ya stasari engoko nyerose no na yege zoom okwa mani nyomba bone lempe kabisa mambia bone ama engoko arani chimboli squeeze abantu bunense ababobe abantu konyoranga bono bamenyete ni chinkoko ni chimboli nyomba bono kanga bono iga omuntu abusiro bekiri buko abusira kabisa omuntu nachita kumanya aga bono kwanyoranga obusukiga chimboli totetu chisoki echae elie karerikali aiga ni chinkoko chuka bunyira no boli bwe chinkoko so kwanyoranga afya that's not good iga bono mukungu mungaine nyagukora ni chinkoko kanga bono gwachisokire anga wachigurire chigende chimbuli anga kuwasibire kwabusire nyomba ebirogo kwalire enyomba bya maite mbaro bakorara ebirogo buna bya rurugete igoro ligima no yene bintu balire temesa maite abantu baro yes mutata gaki mambimbuya
Mabibuya. Lakini teribuya. Teribuya. Vieni mbaro batanchi tigusibye binto. Mbaro batanchi. Bibeka machi mebuya ase sink. Bali banchi teko bakonya babinyorera angego osikwa binyorera mambye karobwa kire. Go bano bachenu barobo no bwakabero cyasinyasa. Kabisa. Mano ane jikoni yao. Dentro basemto kurban. No ane jikoni yao tigebe jikoni. Era alete no ane cha abantu bakuny. Denero yana bano no monte tamo stasi beti goro ona akunye sabustu ona ndabe kecha. Shwari ga. Na masigo sibigude sabuni emese. Naende mambye be kuicha ngao. Ikyagera chai ya lero nyaire tamos ya goyetiga erarego. Goikesa rie chai. Ne sabuni na lino nyene taligo salika rice. No montago sabusi ato mwana sabusi tamos. Nyengera ligoje. Nyengera ligoje. So you see. Lande contamination wana chiburu. No teno ane bintu bisi bibika moke kabisa. Matri wan monte kanto na maje sani bada maje okubono kumobekero musori ori ngasingin na maje suburi sani yere contamination. Yaba yani yabe style yede. Ambaro sabusi kombe okubekire cyane kumenya macha yakero kende yani binyinyi no bikuruira abo mondo nabago chaka korumu no nendaga abo ebino bitokora food poisoning yani abachenu bakoboke andu botali kubwati te kombe kamuki kabisa nyoko bwata chitauro nchiroro chigotinye bintu biro bwati asubati mbamanyeta abo ya felis nyanchama I know you know mwensi ni maite mumanyete chitauro nchiro ugotinye libikombe karo wasibiri bia sana ninga the study insinini yake tunguo tunguo ke nyangundi no kama nyangundi dogeroga otike nyamato study nero ngendere take lakini nitakuja kuisema baadaye lakini baada ya nige tunguo kirita kirwa kebeka gionsiriko that's right kero ngendere bintu binde ngiko gera nini nche tote yando ukita kiria kebeka gionsiriko ngiyo nyona no ne kero lirio monta rikubalia mulire au kebeka sigitigia kia ngusa tunguo kirikero kwa getigari ekego musobo chabo bona kero getumeka mambia kero already contaminated ai bona bwede na one gitungu eke wanza montago agora kamona chaigarero ogajana mambi agotumeka gatatu teribuya lakini ndo itote irisonerie why ikaroto endete kurika point yejo na kyo nyana mono ogwenda ogore burio bokoboke kwabutora limo kwabeka kwakorana na keroge no mondo bete kotigali ale nyanya era kona jege busy onye naja bono mnechina na yani mbekeronsi yonzi endo iduriyenze meyo yo mete bine bintu abantu itogire bamanyana nyanye kero kwanye tigali ngakikwanye gaja yani kwanye beka tu mete ntu atena no nende korome tokwana Nairobi toweka kanya na ndere balende korate ningo kana ande numa tende na ana chinsana nchiabora igono kwa makonyora nensi ya beirebo igobono ndende na afya igono na afya engia na bokonyora na wasukire go chibosyo kore buya to go twara murembe no nje narko bantingo etubiya nare go chabono mamira de sara na bono chabeke bagikira kwa ko batu etubiya spiritual abetai buya abe como bere ga sengo moina aria ga kare go koroge menyoncheiga tene goratiga ke trendo mutu ndiga go na afya engia na yori na vingia ibono nero ense ere gochi bosio yotiga tore ndafya yito nande nerena totebena abagaka baitu abantu bari bagotire babera abagaka usabangira hakite totemena para kubalenda afya yabo mete ne para totemena kubalenda to korrekro montago tire buna no mosigo mete abantu bari bagora na bono mongino yo mabiri go tari bagora yani mparo bamanyete igo amere ngoyo bono anga timukire dosumwira andandu bande baboro komoroi ya oyonere na arengirimo umusaye bunaye nabwate chinguru bunaye arenge kurwana ngakiyamaga kabisa ndakene kina yaya obeire nero okindie sago tika kuchaya metanto bari bajaya no muiboni kera chire miaka bono kanye komorera buno mwana meza tene kero monta nya kokotani nya ko buno mwana agwoncho ko bana it's your turn naye kuirani obuye bulia kulindite tasuwa tokoraba abangina ubachandire bachaire bakongachwa bono mona chinse mechorongo ruwa coast bangina bungo itubali basambua mongina yekera kulinda okinire ogotire chinguru chelire nalia onchokobo morogyo
That's very wrong. Never nsa mochinde chionse. Tigato sike abangi na bagotire. Talibona ngaro bagotire na liba onchekera babeira baroyo babeira baby. Babeira babe na no chuika buli tukelimo. Orarukwa morogirende na kyokoyo. Aiko babesa. Na bayibuli baito una baroro. Ebe no tata o tigarete ebe mammo tigarete o semponsi baroro. Tema ko barinda naye no tamwage ntu kora mwakire simadenga kyumwako. Na yo mojanda. What is that? Who does that? Tigato abaibuli. Tigato abaibuli ke. Nende karbaga ndrete ko baba ntaba nene mono. They don't need much. Mpata bintu binge. Kwa mwirera echumbi. Kwanza bange mbaliko lisukari bandi mbaliko nyo maguta nyeni. Yani ekentege sinini tu kwa mwirera yeye anashukuru. Takatagiti chibasya uchi nyinge. Takuka bwekeni musani wagara wate garando mirari wa 50 hapo. Yeah, wa 50. Ose mwenda sigede mwari no musani ochiri. Moragire bill mbakebe elishirigo je 2020. Yes. Ulio mino asare nengo tena abantu tikatobe abantaba ya. Ekera no mwiboli ose tawoni aba natoka menyeto etokora le duve. Eduve ono ekorokwa. Yes. Sa duve. Bwebiseti kabisa ne duve. Liberera liroro kabisa ayabona mwiboli yotato mwato blanketi gete bomo chandete ya teto mo blanketi nera menye kabisa abone mattress nere na mattress iri agosoaga dia moi mattress iri agonjo kagima nere oiguna nende na okuibora kwa no kuya kabisa mwaka nere otwara omose mwago sumongira baba buya teko bamonto tata ogosieria baiboli bakorerete meta bebere baito batsambirite makebituma yes to ariko litwandese otongere geti gato to besa koye akomunaga tumega otonga geti so what did they they were so caring, these people. It is our time to give back. It thought I give back to the society, you to give back to your parents. Then nakomanya mwibuli ya chandegete abande ba kwenchara mwibuli ya ruarete you don't care omanyete Nairobi nkwana gotoma even a bob toma tena kyaba mwibuli bakale. But what annoys me more I am to Brighton I am into Joshua no mwanchu mwile tuligiritie no bogima bu mwibuli ya komenya maisha ya uchochole oruara you are nowhere to be seen but bone karo mwibuli ya you akule aliyo gutomega ali mnyoke kabisa bantu watume wakire chisiminga ikango gabo mwibuli mubeke muire the best mortuary muire the best mortuary emirobili kabisa front line chigroup nali chikoros wechiwesa chia changwa why do you have to do all that ibakangwa mweto bugima obuya asukelia matuko umwibuli nali agobekirwe suti the best coffin yechiwesa chinyinge amauga mayana limoko goro maiteli uga goro is very expensive nali moko leta mauga so much mubeke that one politiga to take pretense that's hypocrisy of the highest order abibuli barende kero bali bya na asira ni kuncherende yonsi aisa nikengambi ya menyata subugimo naenda na asira bado na bwana tokwa wiskero yo mwele yes but tiago tuko mwibuli ya chandeke bona limo kumokore sherehe kubwa chiko nyenyu ayuna mangana makungu sana ekero to tebena for instance inje Joshua na Sara igaya Sara buna bono mwaka Ontita ekero mumosigete yes no ine kenyoreri ke muzika okuno Ontita bana ba emba gotige Joshua na tomaro kunero gorgouta era uta bono Joshua bana kero ba eta uteskaria na biburi ali batata okune auta abamura ba gotige gete ai ba gosioka edai tiga abona njari ando tena okune Makori tata no tiwe ya bende ba gotige bono ngotwara bale sikogete asigete mete eba ngote barone kero mugaka mugorire no ne suti Sara kero kwa mugorire suti ande ba tena ke no tena nyena mete bana barko muroga Makori tata no jena isa utamuna lera kari gwa soka sana no moisi ori oyo mugorire suti
ebigutebi yo mwaka mwatio kebija bintu bije igagotioka bije tano gotioka kabisa chindiga tigia abantu bakumi mwaka uyo na muno nolievi mwaka tigamenye bija mogorango gotare mono mugurere chianga chingia chiko momeki abo mwansu kabisa so that abantu ba musika ono nyene bukungo tabere ngati yagwesireria umete ekero gwesireria omwanchu murigereria nigogo chaywa once ogwesireria nigogo chaywa that is it na biko korangari ebuka bokie ngine kabisa so that antu barana yareberera that njira kweboka boki mbiyaro koro that one alone wantu bagusikira lakini ekero gwesireria egogo chaywa automatic ono mwana wata wewe mama yako yani amachaya ni gagocha abantu tikatwebuka boke wacha tumiliki baraka za Mungu ntu asometa mweso ntu atangaliya wacha tutafute mibaraka ya Mungu tikatoliye kwa lolote lile egera na ntu tomenyo bugimobuya amatukaya tutigalitia masini ntiago chande kama tukonzi teo jande kama tukonzi ayo na armo to batere na tikatoska baiboli na netone kina toskire gochibosio asemambe ya abone to akware nikiandike komi obe ime yumroberi bwensa kia semambe ya aboniga ogende gutubwatia asenjira ya beni yono ndora nsemo yemitanda Facebook tonyore Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News onya chinga kana boto tweet at Ndizi TV News asomoroberi bwensa kia bona mambia anekero twagote ibuna lero ne juma Alhamisi yo mweri umutinyo gatano kabere Alhamisi yeri chigo gikoraga ense ya monenuzu wakiri ataja chandani ya nyumba litukula lero ngocha bale numu wakiri onde Hilary Tom ngocha bale iga aneba chukwana mange na Sara asikirenga kelina notagete komanya meroberio ase lituko lia lero anene asense meyo yerichigo igobwate tariki gosechiko ragense ya monenus Sara anabageni ngocha bale inde bakore mnemechinde kora sense meri yerichigo tuti twenyora asabe aserichigo nirebya tutumekerichigo ikyagera naligo twagaje na ndiko toski gochibosyo asamangana abere atatu namanga yera tokorakana imena isiko ya Gusii mwanchumureria ekero twaro jedi tukurigoro obomo bwasi miuro moja wani Kenya anaba Kenya bande barenga sinsemo anene asoko banyura bali basityo bugima bwabo kubwatikana na amangana ali akorekana ndio sokurubekana yaba Kenya mbare banyorada chinkoma abande bagasiro bugima bwabo abande no bare kinyagitari asense ya Kenya igobomo bwasi miuro moja wani Kenya alitukuligoro mbakorete ensemo eye yoko banyora ekarabato ngati mesumasi insemo ase county ya Kisii mbatonge diaria si roundabout ya capital ekero barikurawa na monya krobo ODM ase county ya Kisii kerosi odie igona rayo no muraibo mugwasimiro moja ni Kenya no baraita baraibanda ase county ya Nairobi bakabatarira sinsemo bakatarira sinsemo chinyegitali irikorra bari batigere tu chingoma bakate barhandira iraigor na tebete sar no mwimurina ina bado mapambano na dedena utaenda maandamano tena wewe ndena bona bado mapambano ndio na kina wana dedena nyanzi umia ni ndonya gwesumbu aba Kenya na dedenere tari kwali kali kuna Twitter is past that odevenere ne pasu tari kwali kali kuna Twitter wana dende unaona mmenye asetoroji yes ameshmaya tonga tukuligoro chinsemo ano mechibu gembo mongwara naro tabatinga inchuango moraro na kitogenda tene shughuli mbatonga timesuma boygo yokunyora bali basiririe amagimabo asense ya Kenya ne chinsemo bali barababwatani bazimio la umoja wani Kenya toko baganelio kubwena kwa bwango nonye n'abanyanyimbo bonsi bali batigirwa chingume kyagara gukorengana ne wizara y'uburindi bweme mbatuka na batebabu n'abanyanyimbo mbarororo basiretie obugima nabo igombaro abange batigire chingoma abo bonsi asili boy kyagara bonsi mwanya bantu n'abanainchi and bonsi mbagenda tukurwanira nse ya Kenya ne it's just a difference of ideologies
tigatubaganirio kubwena kwa bango abali basiretie bagima tubasabire chiamate chiabo oboremu bokurwasa Nyasaye naboigo nande ntoro jumrai bwenze Dr. William Ruto wara sense ya Tanzania kera baende chinkwana na bara ibandalia yanene korigereria miroberi yechinse che Africa boigo nindo jena spokesperson yes State House nere Hussein Mohamed na ale sense ya Mombasa na kwa nede vyombo vya bahari kera hapo ndigona suruna chinse ya Kenya na nama jitukira nirenda alinere na yaya oyo kwani ngane inena mutagete mumubori manganai kama jiko balende na baba de dirende na nende no chete Kenya erate betega oino Hussein Mohamed adena ekero murai buensenda Kenya aba bisambaro ba Kenya batakiri kumana ngakiagoja ba foreign affairs ba mu harigania ba manyekirenga kiae ngakiere lakini no chete Kenya buno chete buno motari abwaro mbamanyedi kwenda tena yari swali maswali ande state visit kagero kumaiga tena ono chete na moja gobori olio kwanana ngana jasense yake na jasense yake ai siasa ndeze ikona kitu tena ntobeka siasa sengoro weka kwa langs fenye yonado David Jackson Mandago adenda beka teko beka siasa sengoro utapasuka beka langs ubumwe ishe yarworo aina rako ndiri tukirigoro bondo jeno de gotoirase enokem timanye diwe sengo badai ekarutu wanyorire signal kulinda sibono study nere engo sotorase yibiro study nere na inche nkona koligereria iga because nararo drimbu yo for so many times ona animate usino kairo chana yabane banjoshua why do some of our friends they prefer buying you lunch usendagira usebinyugwa rather than helping you these friends mbarase a capacity yoko gokonya ebuno musani but some of them mamona konyora baba bamenyete school ekero bagucha they really prefer no na bamenyete sense ya Kenya bado sino mucho Mombasa Nairobi Garissa Western Kakamega ekara gocha yani ganje tsana gukwira muragire ndagira yake mubiri yoka lakini bobokonyi bonde bwensiga beyond that no why nkwebese ngete wajire kwende okay nande no ni nabo wachikwende ndagira yake producer antabiringe ndagira ri cheap chakula sio cheap by the way mundra bago na moko ni baka 10,000 baka 20,000 umaide for example umonto akwe 1000 nabo kwe bangira 1000 ya bwe bangire wole kende nabo ndagire nabo kugora muchiko naba lakini nabo kugora muri mweka no ne nsu ebintu mwe lakini ndene rina akorenga nhainje ne no muntu tari gotaka kwa no ne chipese ujukwega ndikera acho kwa 10,000 eji ichi akonyira no bwate priority orachi kore lakini eba nawo daire ne nayo mwaragira hande nabo nyore njere ririmonya kuragira mate ndagire no ne mbesana nabo nayo konya koroboka konya komate nangaki mere ni soendo manyete gesoenda agi bono mate igo amekuteka nyara njimbona achido manyete agora iga amekuteka nyara na wana rende oyo jimbo eno ngoma nyora arante bisiri berisa lakini watu wengi wanapendanga kukupea chakula zali pesa mbao kwa rais naboka nando mate ina ngachi pesa bono mwakorani muhitani but this person truly speaking naru muntu bwate besura gokonye akema kwanyorange ndagira yake mubiro kurangeri tumira na sigite sabakeli yokulia you eat and drink lakini one fe gukwire nyumba na kongusana I have never understood tumedo seto na vile ndojo lakini nende wate biro byanga aisego ko achirwe chikomi I know my your priorities na bugo chaka even business with that 10,000 wanakoranga igo our turkey competition but what for inde why do you buy me food ndenye kuriria mangana yuna na bote birengera bya auto and sense mo yibiro asinini igoro ekarona renge mangana ne kuja kurari rende nanga kiense kogenda I came nkarigirina why Peter denied Jesus why did Peter decided to deny Jesus ninki korengana na chirite kina yokumukana Yesu inki
Igo baigetase I think no bwoba nanda ka obwa punishment yerache yani obwoba ne punishment yalucha kubwatia akaranga because sibalinge kwenye sibaikeire anything was to happen yeah bona situation ili yarenge iga muganete to wetera that situation yeah igo tutebena omonto nabakwegesiyo nabigoika yani the context of the situation ye yunga na kiaba monto tabire yani monto ngo muite tolerero donde bwensi bale como so you see nabo gotambuka na tenga ke lero likire you can do that so I think the situation forced him and out of fear obwobanga na kigocha yaba bueno koraso manga abu gitabu gia aruka emeron kibere chapter 22 54 so 62 abo na mtu mwenye wagento vile vitatu iga nere iyo agakumukana Peter denies Jesus iyo 22:54 lingana limwamwirire Peter okumukana Yesu bakamubwata bakamuira bakagenda nere nyumba ime asumukwani omonene na Petero akamutunya na koronyuma olegeka gari kumu Yesu bono bairire enyo bagacheguta omorero egatiegora bagaikaransa na Petero bagaikaransa na Petero agaikaransa segati yabo bono ochirangake karantira segati yabo elio moiseke oyomo akamorora oikaransete angeno muliro akamubeta amaiso akabora oyonere igare ngamo nere agakana akabora omukungu timo manyeti omukungu timo manyeti akabo ate omukungu yunga inchi timo manyeti naendake omontonde akamorora akabora ayeno yomo bole Peter akabora omonto oyo tainje na nyuma yensa eyemo omontonde akabetereria mono akabora ekeno oyo nigwarenga monere ikiagera nere no mugaliri Peter akabora omonto oyo timo manyeti eri ogokwana elio kigima kagokwana etuanie kabuga omonene akionchora akaligeria Petero akainyora lingana lio monene buna motebetie rero litangani etuoni etarabuga nonkane aragatatu agasoka isiko akalera nubururu mugano no motambora kera kino chikonyo soma na bona bokonyore contest yae ai brura so menande understand mukande karen gatatu konyora buri tangani Yesu modebirina ngochore gongana kochu gondina ikera na ebono ekerodi riori medembade ana akaja ko bakurware mede Peter no mondore ngo mwango sana ale ngo mwango sana ale ngo mwango kabisa ase binto Somalia and was the first he was the first disciple bali batangana baje to be chosen nero anjina Yesu okay ekana jigana ayo mokungu oyo nditarinje olitangani mokungu nero morocha ateba omonto oyo mbalinge nere akamukana lakini ekanto ya Peter igomba ndambali ale sitina yaya omonto oyo chikaragda jaye mbalinge na Yesu mbalinge na Yesu chikaragda jaye mbalinge na Yesu kero mokungu oyo motanga no monto kabe noyo gatatu abaro jina yaya no kana na emwalinge noyo Igobono egento kerke gukana Sara nabo turabe naye lakini chinga kinjejira iko muntu agukana that's for sure he can deny you itama madina ngoga ekere tuani yabuga nali Yesu kar ko modena nalibona hoja kunyorana nali Yesu akamuriye akamadina mboko kwangana mpaka pito yakato yosomekero Yesu nanda aja kuboka nere nando otebana boli oboka na minyogete mpaka ali umedajikura tubure bitambana ke ndoje basu yabogire opitore ni nyasango mo prepare inge agenda kinde ne to majamsingi na ki omuntu rabara ikawo kane yes sure
Ebintu mbire mwakore montate na tata inji ntware ngina Joshua emede situation nije igona obo etenere na ngotingwale musubati oli sikori na ne film elinge jako moboli na pisa nga mobete ta maiso nga muntu oli na igwe no yo kabere nga ya boli yo nere barenga no yo gatatonga ya era gasingira mono no mwarenge nere nganje ya muntu yo timo manyeti pi ngoja kolia lenge iboke binge sana. Yes, angepata punishment ingine pigo kubwa sana. Na bana era aliwocha kuwa. Yes, orocho moibi kusam. Na bitane robotorete yes, ya munero mubitorete gotari kabisa ngakai. No mwanga olenge lakini igetaka mukana Yesu. Lakini Yesu na igetaka mwabiro maite byonsi mbia erete. Ikona kinanga dena bono mambia. Yesu shinere like. Umusani oli morenere cross awokane danna bego ikinga ki umusani oli morenere cross akorwe. Yes, that is for sure. Endenga Yesu kwanyali tangani omonde ngaye oikondo meto sanara nga aye boli siri ringo tete ana bora ayikwana montate achi tingo nyikwana finally anaenda na kusaliti anasema kila kitu buna mwaliko kamba buna mwaliko so in other words ekero musani ogumore como all through o ikiro nyori robo kong tiga como tigere buye even if it means nae enteke bengo konyora kere simama nae mpaka dakika ya mwisho nema bantu bachakire ngoya ayoyo umuntu oda mwarenge tata no njimbo igoro nganje yaye yes you cannot defend your friend. Yes defend motenga nere tuarenge nere tuatiganite saine na nusu chia butuko ekeregete nyumba na mwakirite simie yani muntu kiabete neke elezo buna kiara bana montata na mwarenge no yonde igoro nje yani kuobo ile karenga keki usikia mwenye nje nale ngali yani tigato defend your friend even deed is your friend mwegerere montama yete ngoriere oli no musani oye yes omaite nande geto kiko bafani ngena ostwa gamba nae sirite nago tena totebi onde inkigo teri totebi onde egende kira creo que ena totebi onde so gambe na Joshua siri gete nero rayo le taraba confirm ode na kira totebi onde igo bona ni kwa mwiri wei yogo tebi onde mataka na tena ki omaite Sara na tebiga lakini totebi onde na totebi onde no le ako genda bosio tena omaite Brighton na tebi ngete ki totebi onde bona egende ke mwada na totebi onde at the end of the day everybody knows omanyire na hande kira sari obwamate eitane gasi mwarenge eitane mogondo mwarenge eitane kento kimwarenge ekego sari obwamate yes sure gotagora ekega kero mundu ya ko te siri etaje ko korigerio bongaini na kimoko me niga ko teina no maite na chojo alega ibintu de na manya de ina to tebionde nere ya to tebionde bono siri emonya te to tebionde ya bobo bisa nande ya bali gumba ekari moja gwateka ya bobo bono bo buri boko bo basi more mo kore meremo mo no ni skuru ebe yani umede bono ekaro mwaja kire yona to tebionde obuno bogenki that's the fact obuno bogenki yes because again to what have you umusani ogo nera naro chenga aifai kuongelewa mahali not necessarily omutai toteba because akaro tuagamba naye ndio chamangana aya na watu bulitogete there's no need na endo onye imogina ndo yeire somewhere so there's no need yote muntu gakitoteba because we are all grown ups keruma eteki na bongo kwana nekengo kwana kialetro unless kabwa tenere motive gete yogo taka gosalia nera enda tago yes also ma characteristics japita yes na boko chirora sana medeno ndiri yeso akari kwa magutali no musubati oli olenge mutaya yo oli ngo mukabarake na mandena tata kwari ko manyango yo tanga magura ito ito musubati yo akugwerende ande nero lyo kare goswarochi ukare go imani yayo kare go kiburi ande kutaye go singi karakta yonye some na vera ali sana akidende nyinge God prepared for him medra bajite ko chaka chikansa chintangani ali churches God prepared bano nena naye manyama goso medra ali arisitina ope na kodra magosa ali nyasaye yes antebeti aka he wept mede erena ase erena Yesu na bungu majina they wept because Jesus wept
Yeah, Jesus wept because of his friend Lazarus. The fast in the Bible. Yes, the shortest fast. John 35. Yeah. John 11:35. John 11:35. Jesus wept. Nero you. The shortest fast in the Bible na Jesus wept. Nero wana igeta aga itita karira kabisa kalia resina I've done a mistake. Yeah. Na lia said, "Go na ena bokulia resina I have done a mistake." Ena according to Beyonce. But na according mistake tigangira ne engole insabo kwabera. Because na sabeto kwabera ekero onde pit onde nero ta sabeto kwabera a Judas. Yeah. Moino ikandwe. Ante bara warneti ninje goze. Mbaga Judas ino anela go wona ninje nera yako ngoze. Naye. Agende akanyora na we say that Judas he had the nero in the weak vessel by then lakini nabaya alikire moikori ukamaso kiaro moikori ni gojete ogaswa okarigyo yo mogaswa ali acharalete agareta antoria gatana I will kiss you ego ringo chigo kiss nere mogo chiko manyana ego yongo chiko mogane mo chiko manyana nere one that's why I told you that no toro kia o ihagi yonzi emineti buya ora kumagete anto bale somewhere magetina olingo hagiri tangani goso kabere oinere aronda gede mo toro you should be careful with the friends. Lakini nene ile kumachikoro kina esta ine rogo tara ekorekana na ya no mo boyeta nyasaye osenode characteristics kid kile simione na baro jina mokungole mu na eta ya no kana yombogo ibintombiro gukora bita kwegere obeside gete akonyoranga yani ubo Kristo mbulime yao no tema ku pretending acha mo Kristo monto ya no mo Kristo lakini ade karoro mobe abantu bamate no mobole no taka ko bomuya ato yita no mono baga de no mono babate ska yita to ya no monto mongiti boboyo and such like ayo na yebiro asemambi ya aboniga asenjera ya abene tutaranda sense meriende ye studio na kiwalangala Nganyite signal. Nganyite signal. Yeah. All right. Signal nere yachire mwancho murigereria ekeroga nitie konyora abo koreri wonsi asilibwa to baiso guchande konyo gutageta mariogo ye chingenjo ao gutageta mariogo ye bimelino gutageta mariogo ye tugo aya to baiso gutwara mo chando nde bwense kiagera Enokem Agrovet Limited ni go deal ne binte bionsi pi amariogo nsi pi ye bimeli no agotoka aseduka ya Enokem Agrovet waiga mariogo onsi pi ye tugo no agotoka ase ensemo ya Agrovet Enokem Agrovet igon kingo kwanera bono mambe mwancho murigeria ekerota gete amangana yo boyo bonde bwensi otageto bwa top dressing bangina wana banana litokora arutera ali top dressing ebituma chinye ni kiregedo marioga yo na moya yonsi pi no agotoka boige bichuchu antombaro banyorira kabesa wasani mbaro abaya okoire chiri bwisano bona igogotebiringa gendo gure kende ebichuchu mbiroro byeli tukelimo ogochaka kugora korwa Enokem Agrovet Limited amana bokoreri bwensi pibulioga netie ase amangana yemegondo asa amangana yebisumo byao baigo Enokem Agrovet nigere asumo chie obosongo ene nigebwate chi branch ibere chi main branch chira asumo chi obosongo abo chire mbarabare amo neduka ya Market Plaza ose building osamagacho a Market Plaza kerwekire Market Plaza alia ange abu no eduke yo ya Enokem Agrovet ego toka boige branch ende ni ego toka ase ensemo ya Shell Petrol Station abukare nigo ya manyekane tubuna Falcon umetobona iga egarote monto Falcon iga kumanya mono kubwa Shell kulinde bache njete elieta wana ni ekoro kwa Shell Petrol Station abukare yali koro kwa Falcon abona Enokemwere echinacho chi main branches chigotoka somo chibosongo eyema bombarabare na Market Plaza ne yende opposite
Gusii next to Shell petrol station, opposite Shell petrol station, abukare ya manyekanite buna Falcon. Igo na yerera kiagera enokem agrovet manchumuligeria no konyora obukoreri bwansi asege kabu kemo unorochega bu asset byao. Biasana igo oro fentanyl drugs no konyora aria obinyore amarioga okonyora asenjera AMO siri boerimo no wikali onyora mangana ayu fentanyl drugs ibona msenzemeli iyo bokoreri bamangana fentanyl nyagitali betugo abanyagitali betugo amariogo no are agrochemicals no biroro vaccines binte binge biralia ibona bo wikorro bwenyorere amangana no artificial insemination kwanse engombe nerororo eye ya butoro buchuti kurusa tumugirango munyana tabetangana nembego ya sinyira konyora pi igobono lichibulia ono rigega enoke mwikiagera nyagitari mbaro babwato bumanyi bwibirongo byeigoro na bakwenda bagokorere artificial insemination egere ngombe nere enyore hande egendukira abwasese moya enoke munerina they have certified seeds na fertilizer no boy go babwade na embusuro it is certified ya giro mur kabisa ali manikane na yena bego korabu ya sigete no boyo igobone egente jamsingirena tari boyo bonde bwenzi it certified seeds and fertilizer oboyo yani bwakiro muri bwakiro muri nga this is certified borengire atanto bande buno uchumi yako ngerega akwando sangiriri ebigena wakerangi mwamu arafu pack onyorokereri uboyo bokega so inenso yako ngirebo so lakini enokem agrovet ebinto bironigo bire original igeta tarororo bwenyorere asiri bwerimo ebinde nabigokonya asubolimi bwao bwakera ritko nyori mwanchumurenga igobare mbarabare nemagacha market plaza ekereba bwate chimin branch sibira so muchebusongo mbarabare na market plaza na ende mbare opposite Shell petrol station eyukare yamanyekanete buna Falcon petrol station biasana igenyorere obokore korwa sensemeyo enokem agrovet kuru era sumo chobosongo biasana ntokwanda sensemirinde yesterday sini ntokora bune mejinde yokora alafu kwera ndo sasa mema gaseti twale kuranda check very fast sawa aina shida messenjera chia gura sobwango kunto gocha gosoma chionsi ndo chenga bono kora yerera ora minyo kiberesa toinye erinde tumaya gosuka chigo ikereka ekiagera bono ni mingi sana Honorable Josephat Manyanga Senior and nagenda tutuliyele gwitira Facebook live agoteba kuro Embakasi village tuned in na Frederick Manyanga Jackson Ensakia Amos Michira Cliff Ombeta Josephat Omwega password tuko ndani mpaka mwisho. Asante sana Claudia Nyakezi na Korode agoteba tuned in as usual. Keep up the good work. David Mogaka kuro chinse mocha Nairobi Papa Dogo agoteba noali Medwino Mwenga kuro Kajiado nere noali mekabisa. Join us Kangina, how are you? Agoteba kuro Nyabisabo getting you loud and clear. Be blessed wakubwa. Ametupatia jina wakubwa. Asante sana pia wewe ni mkubwa. Asante baba Joines Kangina. Marilyn Kemto, whatever, good morning, watching Brighton and Sarah. It's another day our Almighty God has given us, watching live from Nairobi. Kawangware, asante sana. Grace Ongwenyi, whatever, mark me present kutoka Kijauri, Nyansiongo, Devi Bitange, Nera Kalikobole Korwadoa Qatar, Mbono na Minchoirigo Chia Hamad, International Airport, Nico Locked. Asante sana oyo muminjolimi ochire mpakase akwalere mirimo. Greetings to the entire village of Makairo. Isaiah Nyatundo Mosongo, Nere agoteba Ndizi TV News Digital, Obolire Jackson Kinaro, Mokungu Yeso, Kefatuga, Kirwanda, Best Sophia, Kemto, Delphine Onsindi, Thomas Mwalimu, alright, Biamona se okobakwania abobonsi, Dolphin Morago, Teba, good morning, Sarah, Brighton, Joshua, family, friends, and all my loved ones, happy new day. Our loving God has blessed us so much. Asante sana baba kura chinsemo chia diaspora.
Makindu getuma korwa Kisumu agoteba Ndizi TV bwakire korwa Kisumu bwakire buyakumba abagusine kimaene batebete bunense yabande nkena magisabire na ende bagateba to baisa kona lyo mogere buriri moche muri yo mogako yomo atotebye. Asante sana Mama Kerrigan agoteba tunde. Asante sana Joshua Kinaro kurwa Tetra Pak Wikakiamo kama na onde imeyumuro buli bwenza kia Alhamisi TBT na Kerry Estelle. By the way leo ni TBT. Biamona sana Joshua Kinara, Jackson Kinara. Matiangyo Mondo asante na korori nae no ulimi ase umurubelio. Nechi nyinge sana chire kole nae tiganda kwa chinga kio okwane ibiri satuiga tumanya kogenda. Biya sana mwanchumuri karoto soma ibiri satuiga nindo je ride nyaboke neno alime yumurubelio avdena bwakire buya Ndizi TV no ndeme asenjera yabene simina tuti bado nere nimoroje otomire gwetera igaiga se beji yane susiri mawait nere na roro anene bali batumete moina abusara aneroje nabo batumete igaiga nindo jegaiga zini Edgar tuned in Lilian Kemi good morning kurwa kebiri jiba moja otomi masomi bwakire buya kurwa mabajo nyaiwa Nyamira amos kamori komo mpaka omwerio no tore amo buna botambe aiga mukuru wa Nchenga engineer Karba na kurunya ntrogo ibe no tuned in Fancy Kerry good morning sinonga am tuned in yo besha following you life nikiwa Nyangoso neroyo zuziruma wait na mukwana dolphin marano aleme edwin machabeno aleme abumbali bale asomrobelio bono mambia crowd nyakesi no ara nere abungati yabali bandata koba imeyumrobelio asemambi yabone journalist Peter Maina ai nimekuona amechaja ndani ya nyumba Bismarck mukwana na korode kurachinse mochia Kisii getembenubia ote banori minu murgiogo Sharon na your son Eugene na tatu minu kurukwateka kwani mwakateka mwambie tunampenda sana Mokogoti Asiba nera gotebanga niko ndani. Good morning to you all mashabiki tukorwa diaspora bakorwa no munyakiro Kennedy Miriri we believe ngambia mole mwansi ngwana naro korwa Paul Gesimba aka Gasiano yonanko yane nera natu wate korachinza machi recha Minnesota USA. Asante sana mashabiki tu mwansi pia abo Mokogoti KE News na eto okwanire kabisa mpaka engineer Maina korachinza Vincent Maina korachinza mo chia radia chinsemo chia busansa Wilfred Nyaringita I'm right there with you Sarah and Brighton niko na nyinyi mpaka mwisho. Asante sana Nyaringita asogoso imeyomorobelio biya sana manjuwe nda tubwati atwenda sense mirinde yomotimoko mosinini Joshua rakarabuna ario beretie indi tumakwena tosasa ya magaseti lakini yoge koragense ya maneno su magani tugara studio saba ngene baitunga bara studio asensemo yeri chiko abuna abawakiri bacho totebi abera tata senseme yo yeri chiko. All right. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Maya kichibese ngo kugira muri tamange sana ekeboko orwenyi yudo ambagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire school chegwiru you know abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware kiribuga ikomi kira rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako na bagadai okubeka emye yemo yokai unokubeka chindunda chinyenge chance yao yobubwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chindunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari miaka 15 gucha igoro kuikira bono
ayabona umwagaji kwamanyira iduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna Kisii chibakurichete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiriche spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chigulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enoti sano nebire eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Omurigeria bu television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchuri bwawo ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi eri wikere abarigeria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sano na ibire inye isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo wechiro ya embassy ekeroko gende nyakoe. Omuremi giata kampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro babwate echo chikwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichikilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwoma asebren kobyense gosibye iguru biembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie merongo etano na isato kwike merongo etano na isano na isato chichikiro emerongo kianda. Ase kampani ya Sidco nigotogokora utafiti yechimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obutati boisaine chimbuzirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano na isato kianda isato enoti. Sidco, the African Seed Company. Migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco yenga yelige salinene. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikerundekerene negokorentera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Makori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi. We love, rocky, rocky.
Esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Uburundi bw'iki matatu cha 14 seater D2 PSV Uburundi bw'iki bus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuje bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborokia babo nigo banjire nikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwigo nkwigirule aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo mu Kisii asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii. Bia mono mwancho muri Ndizi TV kerora TV yao andata kutobwati asomoro Ensakia bana mambia nande yaragure chinga kijido kwire wikase nsemo ya magaseti asemambi yaboni. Alright, so mwancho muri gereria twasoira sentunde lito kumanya lakini SMS yao erogendera ko yetome kerata ko yera nabotogo swato yasome kabisa. Ekero mbwate gazeti ya The Standard. Na inche gazeti ya Daily Nation. Gazeti ya The Standard lingana limwamu nigeriete na Andrines vs of Ruto Raila deal in making. Kuma chikorekana na bono abarai au koruchi nsemo au oze Kenya kwanza na simiro moja nigo bakari kurudira na chinsa tindi igoro ye possible wose china bwema jikona na deal yo murai bwense no murai wo mbwa simiro moja nabo era isiko batiga chintakana. Bono baje kudira chinsa dini na Ruto na Raila baise kubwatana abangi mbare baratigane ase buna chintakana abatatageti ebebo igombari baukana na yaya monyorana abandi badena nyorana lakini abange babo ibagaro dena yaya egende gisokoba nabuza jigutigara chinchogo jigustotigara chintakana ibona yarina yarekane buna obokongu bwaro kandi yani abandi bari baje gobeke bikongo bioko nyorana bwabara yaba babiri. Nilo jena bono omo ana umurai umukoro bwense ya Kenya Uhuru Kenyatta mwana waye ni wabona nyoreto bosibole magiga yekambero korate babuna ya bono korate konya komosona na aso twara chibunduki chia ingirona serikali konya waje gotena chibunduki chiria bwate chonzi chirane lakini bona ekambero yate na yaya korate kana umwana bumurai bwense umukoro tia konya komosumbwa abakoli imirimo ba serikali n'abalimu nigo bono bale noko no muchano magiga yokorekana muna EBS yabo nande nabo offer bay cut nabo korana obwakana kwabo nabo kora chikoni intwa nande ojasa matuko alebosio ewe komolikiwa sedi namorgena omosubati naroyomo ole asobororo igoro ya amangana igina kibadane digoro ya amali ya nyagosira Sibioni ya chai oyo kabeire former minister iyo machorana mangana nara abu mosubati nara abunero garodena ya yokora tata ketuko tugumaiga asebinto biri biomugaka ebasu nyagosira ekrotoro chigaiga nindoche igaiga na pechi yenane margetena abantu anene bali buguru asomo bwa simiro moja usabara ikuru asinzema ya simiro moja manaba Kenya bande nigo bara itumo yega buko bainyora bari basiri bogima bwabo kubwatikana no kurobekana na bari bategere chingoma asi chinsemo usazinye gitari ekero bamocheti police brutality aso ikanio boitiobo na gotigera abande chingoma ni agorkanderi tukurigoro asense ya Kenya
anekera barayabu basogete na kubeka gotongi misuma na kubeka na mauga asinse mauga asinse mao imiense ya Kenya. All right, mbia mano sana. Kurwase gazeti ya The Standard, gazeti ya Daily Nation nero tatigure magega asa mangana yugo kimisuma no kubekwa kwa mauga ase oko inyora bali basiria obugima chingaki chukorobekana asense ya Kenya. Gati yabo oyo murekeira iga ase gazeti ya The Daily Nation nelio moraiwe kiama kia DAP party leader Eugene Wamalwa ekero aso abwatesetie abasubati barai aso gokimesuma na kubeka maoga ase okoinyora bali basiria amagimabo ensemo ya Jaramogi Oginga Odinga Foundation ime ya Nairobi ritukuligoro murubilio kole twaschinsemo ao ali sababu watani bazimio lo moja one Kenya asumo chubusongo no koregete boigo aso kubainyora boigo asamange na bagwa somera page ya gatano nalimo egazeti ya Daily Nation kulendengana eirubulito mono ase page yentangani neri ya the big shift amagega yabarai banene ase serikali na bali bakabeira barai be serikali ndoche bicha yo murai bwense omukoro Uhuru Kenyatta ye bicha ya Raila Odinga numo President William Ruto kulengana no muri kibe gazeti ekarugo chikwegorere gazeti umancho muligereria ekarugo chiwikase page ya kane ne page ya gatano. President Ruto, his predecessor Kenyatta and Azimio la Umoja chief Odinga are seemingly dropping their earlier headlines. Ani okoranga bachagire kuororo bya chingoli maega abumagega nigo bakongeti chingoli pa kiro montuga watu musimamo ya imara kulende bono kororekananga bachakire kuororo bya chingoli ekero abaraya baba wa knowledge Ruto koba omurai bwense and the former inviting the opposition chief for talks on the current protest. Yani abaraya bayigo koro bachakire koro bichingoli and bonse banchira nirengo murai bwense Dr. William Ruto kolengana Mr. Kenyatta agotebanga he Ruto is my president. I will say is my preso. I will go if he invites me for talks. Ekiagara Ruto no murai bwense na inche no murai yonare na ende nindo tayari kogenda aise konda ngeri asogo kora chinkwana. Raila Odinga na era nigagoteba the president knows my address and has my phone number. Igo onari koganese tingi president ya Kenya na wate address ya nisimenyate aina wate namba ya nesimi aisa konga kiresimi na botoko kwana na Ruto na ransema ya gotebanga inche ninde tayare botambe. I am always available for one-on-one meeting with you Raila Odinga. Igo ayo na arumuli kibega setiaro chenga the big shift okoranga bono the headlines chirichi arenge abuli tangani chachakire kona kuororo wa ngora kiro montana wate namba yane na inche ninde tayare ninde ready gukwanirana ayo no yanyora se page ya kane ne page ya gatana se gazeti ya The Daily Nation page ende ya magega alito chikonyora na alinga eke ombekia Kenya Revenue Authority KRA wananigo kero bereti gocha go backdate new taxes wa awumuli kibagazeti ngagotebanga shock awaits employed persons across the country if the Court of Appeal lift the conservatory order barring implementation of the Finance Act 2023. Ingaisa wetiwa if I court judgment yunige kagere gokoreka litkolia ankyo kuruewanga nechikoba lifted gosege koba null and void. Eisa konya rekaranga yabere lifted bono KRA nechiko backdate the new taxes. Anyo gokoruchirige barongebere bono bago chiko backdate mpaka gochimagega egere banyara ko bako recover chibese echo elionge Finance Act 2023 enyara ko bakego ikerana ama kon kabisa ayo ni gara sepeji ya magega boigo as teachers get a cut in July pay slips abarimu mbanya receive ti umushahara wo mutenyo ogatano na kabere kulendo umushahara uyo ni gorenge reduced instead of increasing yani ngani oketiwe libaga okagere gucha gukina igoro ntwaro chigazeti ibere chigotebange mesara ya barimu n'abakora imirimo be serikali
bono tuli guchugukini gobona yakagere kiagere kyombekeriyo korenge misara SRC nkegenderete ni mirubiri iyo na process na ko review ngana kia yara nyari kana kurende banyodre omusara omoke instead ayo ni garase page ya 5 na 3 boigo page iyo ya 12 ntochikurigere lingana ki NHIF haste tuzukano bolibwe NHIF bono chinya gitalibere nigo chiatokire na mamocho yo gokora fraud kuibera ekyombe ekyo osekubwaterana conspiracy yo gokora fraud using NHIF chinya gitali chichos chigotokase omocho Nairobi ensemo ya Isli ayemo nige kale kwa Amol neyende nige kwa Beirut nigo bono chairwe suspension ye miaka 5 batali kurobo korali asengicho gutokanira mocho lia fraud ayo kagendera tumwanchwa umuligereria boigo agency holds sugar mining in Western and Nyanza cane shortage bites anekora chi agency bona cha holdly amangana yobo korosi kwa wesukali asansema ya Western na Nyanza ikiagere misi ya Kale production local production yemesi nigere emekeke mayo ne page ko menago korera mwanchu muri na mangana yechigosoli ekarondo chomnyoke yata asensema ya sprint Ferdinand Omanyala omu America oyo moyole legend ya mangana yechigosoli aselieta Johnson nigobona atabirenga Omanyala is on a cusp of making history yani mungwano yokorwa sense ya Kenya uyu nigaguche kusaseli mono asa matukali bosio ayo ndochengana arairo bulito asepeje ntangana se gazeti ya Daily Nation biasano mwanji murekana tubwatia yara sezeme magazeti yangurine asiga seti ya The Standard erokwira sepeje ya kabere asumuganori omorekeire igorobono yemate ya nyagosira omugakanya chai nigobone kare gotebyo musubati uyu maikana tebina jweya kubega maigde na mhake jweya uyogo kire munaniga rengo yo mubwa barugi ibanya chae arete evidence egoro kina yaya mba kwarete inyangi yekikuru was traditional wedding lakini musodi yagera otebere buna korengane gasite otebere buna yaya ango yane na ngagete simi gose na ndeti na yaya nyachae na mwete basha ya bwato ruenyi igobono na ngakanete enibo lakini family yemugakanya gusire goteana yaya musbati uyu chweya nigabwate abasaja bande onekera myeta sensema ya California ine ensema ya US onekera kumotena yaya kumachikora nigachenjetia marieta ya bana baye abakagirtena nigo banyore tu isiko yenywa mayanya chae akachenja marieta kero mugaka ekera mugaka kure na agachibo nigo agatarende na mbagenderete kuriria mangana ayo ekero muswati atena yaya ninje noyomo na nje noyomo obwe family anyaja mwaga muswati okari California ngende kare kuri muchande terende California state agara yaya eni wa awa ni na atagete ni wa kini kanye ne bwata tari gotiga mwakarare buyaga asagi because if you are in California that means you're okay. Yeah, no, maybe I don't know. I get it. I know. Wanta babande konyar batabuati kende kero bakule anda bakungo bagutama bakabebere likubeiro. Antonia mataka bwae. Nenibo. Mugano ino mutindi sana. Nando mugano imete sara origire bechenge mapi. Yes, igono. Origire bina chwe yoyo. Dena tade familia ego ikejenge bintu na njino yomo. Oyomo nde gine gino gira sikambero igondo jikora ngego chikogenda. Ebeche atatu manchu boneri murekirete umusaha yo maseri da John Ewoi uyo nyarega kwiboru atabwatia magoko. Kurwa sense Mary ya Samburu nigobono umusa uyu anyareka wete bichararo ekara nyareka ku graduate kurwa ase Technical University of Mombasa wiki eri ya eta umusa uyu tabwati hani amakoka yani seneri bakoro kegesongo beauty jo mete na maita mana yani boke berubo bosinini ai berudo bosinini to naboko ngakia naboko ri yabo nakia gutumeka monu yo komokonya kolika
anga kiro jesimi yani tegota bwat mako ba tena without hands lakini nde bono oedirege chararo omugano yo nkwara abantu buna omoyo buna rende nonyekere na tabwat mako o skill education heights yo ne pechi ya gatete pechi ya kanende pechi ya kanende muri gete na bone kambiro ikyanyana kigoteneni eserekali asa mangana yugotaka kumutrubani omwana bumurai omukuru wense ya Kenya igoro y'ikibunduki utasoma hiyo aba bwatari bali osaba ababunge bari bajodini kyama GODM bali barokana na ngokora bakale mirimo ne serikali ya Kenya kwanza nigobono ama okomanya bose discipline gose bose ne iboko kibaho jigwako korwa se kyama GODM ni getegada se disciplinary committee disciplinary team ya ODM yembaika asigi kale kibakarwe birengere byabo nebe wakiri babo nsuke ochibosyo ebeji ya gatano bona bera achikoba omogoko ochi asaba tureti bono iri chugete lya bekirwa abu lyeirwe asebunge na Kibwesi I think it was Kibwesi MP Kibwesi West MP mwengi mtesu niga goteba buna nigo era chikoba niga chuku niga chukwa kanu 7,000 kira moti yobono moture dinero yete ngojar konyora 7k ngojar konyora 7,000 yes asba gorane ne nkongo mete bamnyoki usana maybe mamani bamnyoki usana ne mamani yobono igombo gamine tingo jibaro primero uniform yobono ngojibaro ko baba koli mino besera bueno yo como dureti yo no 7,000 me derbese get because getene kenyora yole ngokorore mirimo yao ye 7,000 yo jina bukure ngombe that's so much money because antwane bare mirimo kora kerarituko ebina is jini ayane antombale nande chinse mochinde awaka no even less than that nda kolega si nyinge per month so they're very lucky ngo sirore yes tigaba webes osire ngo wale tigaba webes that's very yes tigaba webes mo sire bobole ni boy mekedro gidi sankara kwete ngina basa yes you can to ko limonto gasi yabo sexually that's slavery no enya saeta ko ne na bono ko ikabare bachikote grade na ko mo duredi o ko tware grade gete gindiki ni ona derena ogwaga jibeji bara sense meria krobosagani bubo kibago West Pokot iriwe Marakwet Marsabit Samburu amana jisema jinja balingo ikabona baje kwigora chipara irikwena kirango kora baro bosagani sepechi ya gatano nomo nigemagedena libera litini orienda tokane kiwasomo bwasi miuro moja na Kenya kwanza anekero bali maiga ya Dr. William Ruto na bali maiga ya Raila boboerebuna baise Ruto na Raila baise gukwanani batigere go bachinjogoji gose batigere go bachintakana ayo ni gara zebeji ya gatano nomo asenjera eyemoza senjerien ni go bonero kana emesare be yani go chikoba oburugo kiasisivo servants ekero amangana NSSF new NSSF rates chikoba affected so mangana yo ebeji ya gatano kabere gaseti ya The Standard. All right mbia mano sana mwanchu muligelie page ya kabera se gazeti ya Daily Nation ne muligetenga inside data privacy draw between rights lobby Google Kenya mana data privacy ndo chinganto ya kwanirete na wakili kolendenare Nairobi obulitogabo ase page ya kabere page ya gatatu magana na karega iga asumorokigwa oyo monya litakobaka onyo litakobaka gusiribugima during riot puts police under spotlight yani ngabarokigwa bonsi nigo bagusiria agasiriyo bugima morokigwa yonto mulgireti gora se gazeti ya Daily Nation gora se skuru ya Kijiunduthi High School oyo banyatko bakokora riot ase skuru ya baime ekerenga abanyanyimbe bagatumu bachigotuliza maberera lengororo ekerumoro kigoyomo anyarako bakagutuka agasiriti ubugima boigo asepeje ya gatatu ndo chinga University ya Technical University of Mombasa ono nigo yaswere irwe asogo publish chibisha isato chiabaro kiwa abo bale ba graduate
kurwase university ya Moi ekabekwa kurwase a graduation booklet without their consent. Omwaroki wa Nawal Ali, Mr. Abadi El Kinde and Mrs. Fatma Athman have accused Technical University of Mombasa as okubeka chibicha chiabo as a graduation booklet mutenyo saba chitariki 14 umwaka eta 2022. Olengana barabo niko bagotebanga ego bagoteba chibiche chiabo chiabegetwe na chikamanya kolikwa nga congratulations class of 2021. Igo ba begetu igo booklet yalo ta congratulations class of 2021 kulende ya kolegete 2022 kolanga barabwa nigo ba graduate cross university ya Moi kulende chibicha cyabo chikatoka as a booklet graduation booklet ya university ya Technical University of Mombasa wono kolanga barabwa ba graduate tikare chibicha cyabo na kichigo toka as a graduation booklet ya university yo baruete university ngao without their consent igo ba university yo gose ba yesoereire kinanke gendrete epeji akana ne markerete na ki Ruto Raila inch towards dialogue amid of sustained pressure ani aga inchi gatigatenga ke igorende Ruto na Raila banyara kwa ba okwanira na bninchire meyo koleto mulembe no bwororo ase ense ya Kenya peji ya gatano alimo ne markerete na ki protest aftermath opposition to hold national prayers in honor of the dead igobono azimilo moja one Kenya mbachiko hold national prayers litukuligoro mbatonga timesuma na kubeka mauga abunenchire moyo kwenyora bali batonyora chinga kichukurobekana na kurwase wizara y'uburundi bweme kolengana n'umuliki obotambe Raymond Molo nigagotebanga stop breaking law during protest tiga kubunali chiko chinga kicho wekerania okurobekana sense ya Kenya ayuka gendrete bono no gwakwo konene asabalimu gusaborokia amona abakora imirimo beserekali yemaega mono abalimu banyorete umusara bo mutinyo gatano na kabire ore reduced dibaga olenge gucha commentwa aya nkolengana no muliki obogose employer yabo yole Teacher Service Commission iyo balirete iranga bachikomentwa umusara umutinyo yigo gatano na kabere kolende ayotanyari kaneti waige peje yune mulikerete na ke agency barred from taking Jomo guns mwana bo president umukuru Jomo bono ekigambiro kya high court tikuligoro nigo gya blog eti the firearms licensing board korwase oko revoke firearm license korwase John Jomo Kenyatta oyole umuraibwense omukoro waigo religious leaders give suggestions on self regulations yani na kia baraibechi kanisa baruro mwelekeo wase suggestions chiabo their opinion ngana kirende self regulations wenrete okorwa wase gutoka asabanto ndochenga nara yo mwancho murigelia bid to teach sex education in primary schools triggers law ndochenga babunge niko banya kwa bago clash of a plan to introduce sex education in schools banya kwa bago clash yene bid to teach yani ne proposal nga abana banya kwa bakwegeliwa igoro ya sex education as a primary schools bamanye bintebi basomi go bujano bobe bintebi so that banya kuelita yaretire mixed reactions among the MPs tingomanya waziri wa elimu hapa Ndizi TV murubuli Ensakia. What do you comment on that? Go comment inde. Alright, go comment yale yo. Ndochenga atiga na ikire page ya 10 ndochenga naro yole ne page 10 na kabere tiganchero kasubwango nyagitali berenchi atogete chibwate ama mocho wose fraud chichanya kwa bachigo siekwa wose suspension ni miaka 5 echo chigotoka sense ya Isili county ya Nairobi. Ayuna ragenda sikaseti ya gaseti ya Day Nation. Nkoreta sikaseti ya Standard ngichiko kororo lakini ndoje na robot ndio gotebana aba ya betere mete abakaka barumenya asasema ya barabukora arabweri ingiye kugera abo ibyo gora gwetu nande bwachakira senseme oneka ko babidi na ko barare bweri inde barare ne chombe bokinando mete bakaka yidena
asina rumete chombe chigwete ero chigwete jama goso igobona kar montar ero ya chikura araligo bono jo boibi na baro chigwete ero ya cha so abweli bono monta gajitali sari yo boibi kinana akinya boibi rende watangamiswa beje komine le murekete na indiga city ya destana le murekete na akibono abaraiba mu bwasimiro moja baraita abakenya bande ase okubayinyora bali banyarete bagusiri mu bwabo kubatikana no korobekana asiba kumochia abanyanyimbo beje kumuna kabere boletina bali basireti abamwamba boletina haki ya renge bakwe ikina liboli baboletina eno nyokorobakana kwa lengo lakini mbarenge bakwe ni liboli lya sikaseti ya testana lebeje kumuna kabere kwa somera mange wenyorere amachivu epeje kumuna tatu ne liye muregete naki aba Kenya awo barasinya gitari chibija cyabo kirabu ekaroba tigere duchinkoma na mahote akubatikana no kurobekana kubarobekane de asinsema ime yense ya Kenya karoba mu bwasimiro moja ni Kenya barangireti oko robekana ayusara njendo generale gasikaseti ya ne yete standard nande nongo kolirabo amange no mwanchuburira enyorere esomere asoboime na asobogale orengane gaseti eri anjeti yes na inchendo chengana bongo tigirabo kurende page 15 ne bwate opinion ngia sana chikatuni nchirega bwise kuligereria ororanga no muraibwense ororanga no muraibwense bwate simi ororanga no mukonyo yokurumaega na babwata ni ba Kenya kwanza ororana Raila Odinga yaba wajakoya Martha Karua na baramu no babwate simi but ororomo Kenya karense mumuinaiga igawate sanire empty nigo alerte kabisa agotabanga I hope the talks are about me I hope na abawakira nesimi akini nje bakurwanira so this is a touching photo mangana page 15 manchumuli na bakwenyorera mana chi county na mange na iroborito chi county chinyinge na bakwenyorera gazeti boigo bwesomera ndochenga ero no bonguratira bambuya abana mangana abuye mondo imbia kare koporia ebiche yume batana 40 bwate 1000 words tote bena suruna chete Kenya for example tote ari na chete kolengana niga chete gokwana igoro ya high cost of living ose niga chete kubwatania muraibo mu bwasimyo na umoja Raila Odinga na Ruto asingjiri bera yage siasa kolengana naye asingjiri bera yage siasa kolengana na nje yes. Talindagira not high cost of living kolende ekero it's about baiwanane so that ya kwandamana bantu batige korobekana kwere but I believe korobekana kwere then things can be addressed as are cool but yere to me alikuja awambie karate gaiga nendo kende to kulega turge tukikokora wakiria sera studio korenga nanje bantu batakiri gukwana high cost of living n'abana siasa osena abantu basomere tamangana food production amangana economy n'ibintu bindi kirdo gurire murai bwense no murai bitu bwense turire na igia somere to ja sense mo ya Raila nika somere tamangana engineering ego diri na mangana roads construction into binde let me answer that if I don't know but rende I feel like abara imbi yabali because buna azimio moja one Kenya no opposition and their work is to hold the government accountable ekero baroche bintebi bikona okole kana barabu they live in this same country bamanyete what people are going through so barabumba sugu mebuango unlike inchenga ingo chago chakera abiyasa I think so into what opposition yes into what opposition yes we have opposition ya Kenya kwaro ni what opposition ya 2010 opposition ni asirete but it should be the minority and majority so minority ekero tuwa opposition in kale yani bono tuwa the minority and majority bakande bunge epagate abana maitera mode na sovereignty ena power sejire as mayabande katibango debere some extent lakini empairete bunge tukatwara minority na majority minority gibalance sir minority ebwate nigo bagujira turu obiwandai
Ndachiri serikali ebwate bajira turu majority bone kengera minority tayo bona minority ni ile bintu biri nakia gosokera mwathana no opposition lakini opposition tiraba that's why mwathana opposition ese kobe kubuya tonyora office of the ya opposition bono raira so office ya kabisa tumede ne office no ina bara ibanda ikroba utara kurinzi isiko au tane bago office of the opposition batara kabisa pale mali I think it will be better kwa babo bi wandani ali bako endali baingeru tutwara office of the opposition kuna ngani birengero byane all right tamanyi bya erende ayono no to me I understanding opposition in the truth na what every because bakwengeru so it makes them opposition like that so that let them hold government accountable for our sake because barabu they reach the government so close rather than me sasa kama ni mwananchi tukorera busara sali hapo gani baitu baikira studio wakili amechacha ndani ya nyumba no bale na wakili ndikona aba wakili baikira studio asemambi ya boniga ekaba jokwana mwana mange njibona ni ngoji gosuka ngoji gosuka nsemaga torrena na rali agenderete njengo sukali nkaranse kando ekiara lende na njenjume the first consumer yesa no majumori andige sara kote bwana again. No, bono, the show has just begun. The show has just started. Wakili wamefika hapa ndani ya studio. They're looking amazing. Ngoba roramore. Ono lende, let us deal with the richi. Kotumanye, the do's and the don'ts. Tole what is procedural, what's unprocedural. Nkiora, nkitoko na kuwekera samangana mangeko karibu sana. The show has just begun. Tobese gusukana wanyanga ke because in a bit watch tole gochaka. Bia sana, yetonyo na neri tukuli yankyo. Sara, egasini yawa. Okay, thank you. Bye. See you. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Alright, asante sana umwenchumuri wano Ndizi TV. Asumuru wichinge kiru tukolia robuna botambe. Tigankwari mpsanga mange tokuwa na mange. Kwa tangoro kwa tereka buna ike tinginye kinga? Kengaini. Kiriyo bundikia gache murego tuaga soye mwaye. Emburakie gotuga soye mwaye. Tinyigikero cy'Omugusii n'omurobyo bw'igikoro cy'Omugusii. Uyuri n'ikirenga ikigukumanya cimbwe cy'Omugusii cinyenjo cinsoni amunoboroso bw'omunyagitinga. Irienga kiriga yarengo mwana igaro bwe ba matengi mago kwa kanyorwa se cyombe kia risiriye gosine ndagara yabande aho mbonto ndebwensi nonya no omwama to yago kobeke ibo iga amate yarenge kurinda omwana